Y Frechdan Ych a Fi gan Gareth Edwards a Hannah Shaw. Mewn llwyn o goed ar ymyl y parc, roedd mochyn daear yn byw. Mochyn daear llwglyd iawn oedd e, ac roedd ei fola yn corddi'n ddi-stop. Un diwrnod, daeth bachgen bach i'r parc. Roedd ganddo frechdan. Roedd hi wedi gwneud o fara gwyn ffres a menyn cnau mwnci. Roedd hi'n frechdan hardd. Aeth y bachgen â'r frechdan i'r lle chwarae. Roedd ar fin ei rhoi yn ei geg pan fwriodd merch i mewn iddo a chwympodd y frechdan i'r pwll tywod. Nawr roedd tywod grutiog dros y bara gwyn ffres i gyd. Waw, meddai'r ferch fach, ella di mo'i bwyta hi nawr, ma' hi'n ych a fi. Daeth gwiwer o hyd i'r frechdan. Doedd dim ots ganddi am y tywod. Cariodd hi'r frechdan i goeden i'w rhannu â'i phlant. Ond doedden nhw ddim yn rhai da am rannu, a chwympodd y frechdan o'r goeden ac i mewn i bwll dŵr. Wel, meddai mam y gwiwerod, allwn ni mo'i bwyta hi nawr, ma' hi'n ych a fi. Gwelodd broga'r frechdan. Roedd hi'n arnofio mewn planhigion gwyrdd llysnafeddog oedd yn drewi o wyau cloc. Doedd dim ots gan y broga am y tywod a'r llysnafedd gwyrdd drewllyd. Tynnodd y frechdan o'r pwll i'w bwyta hi ar y llwybr. Ond, daeth bachgen ar sgwter heibio ar wib ac roedd rhaid iddo neidio o'r ffordd. Nawr roedd marciau teiars mawr du drwy ganol y frechdan. Waw, meddai'r broga, alla i mo'i bwyta hi nawr, ma' hi'n ych a fi. Nesaf, gwelodd brân y frechdan. Doedd dim ots ganddi am y tywod, Y llysnafedd gwyrdd drewllyd a'r marciau teiars mawr du. Cododd y frechdan oddi ar y llwybr a hedfan yn falch i'w nyth, i'w rhoi hi i'w mam. Ond cafodd fraw wrth weld rhywbeth yn gwibio heibio. Gollyngodd y frechdan i ganol nyth morgrug, a heidiodd cannoedd o forgrug drosti. Waw, meddai mam y frân, alla i mo'i bwyta hi nawr, ma' hi'n ych a fi. Cyn pen dim, daeth llwynog o hyd i frechdan. Doedd dim ots ganddo am y tywod, y llysnafedd gwyrdd drewllyd, y marciau teiars mawr du a'r cannoedd o forgrug. Aeth â'r frechdan yn anrheg i loenuoges roedd yn ei hoffi. Ond pan agorodd ei geg i ddweud wrthi mor hyfryd roedd hi'n edrych, cwympodd y frechdan i bentwr o blu wrth droed y fainc. Nawr roedd hen blu brwnt dros y frechdan i gyd. Wel, meddai ffrind y llwynog, alla i mo'i bwyta hi nawr, ma' hi'n ych a fi. A dyma hi'n cicio'r frechdan i wely blodau, ac i ffwrdd â hi i chwilota drwy'r biniau. Yng nghanol y blodau roedd gwlithod. Doedd dim ots ganddyn nhw am y tywod, y llysnafedd gwyrdd drewllyd, y marciau teiars mawr du, y cannoedd o forgrug a'r hen blu brwnt. Llithron nhw dros y frechdan i gyd a gadael llwybrau llithrig ffiaidd a swigod llwyd lleidiog drosti. Daeth y lleuad i'r golwg. Yn olaf, daeth y mochyn daear heibio. Roedd yn fwy llwglyd nag erioed. Syllodd ar y frechdan a'r tywod a'r llysnafedd gwyrdd drewllyd a'r marciau teiars mawr du a'r cannoedd o forgrug a'r hen blu brwnt a'r llwybrau llithrig a'r swigod lleidiog yn disgleirio yng ngolau'r lleuad. Corddodd ei stumog. Felly bwytaodd e'r gwlithod i gyd, bob tamed. Ond fwytaodd o ddim mo'r frechdan. Roedd hi'n rhy ycha fi.